Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian yang ketiga daripada hak-hak dengan keluarga, yaitu muawanah, yakni membantu keluarga ketika kesusahan, seperti kematian atau kebakaran atau lainnya, dan ketika hari kegembiraan seperti pengantinan atau selamatan dan lainnya, dengan pikiran, badan, dan hartanya. Firman Allah Ta'ala, "Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskin wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira." Al-Isra ayat 26. Nah, kemudian pada pagi hari ini, insya Allah kita memandir hak yang ketiga pulang lawan keluarga, baik itu keluarga dari abah atau keluarga dari mama, ya kah? Yaitu yang ketiga ialah muawanah, yakni membantu keluarga. Muawanah. Awana yuawinu muawanah. Muawanah tu artinya saling membantu. Nah, di dalam Quran tu ada wa yamna'unal ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ujung ayat, ujung surah, wa yamna'unal ma'un. Ketika belajar Fathul Mu'in, belajar kitab Bajuri, belajar kitab fikih Babul Muamalah, kitab muamalah, itu ternyata wa yamna'unal ma'un itu ada di dalam masalah babul i'arah. I'arah itu artinya pinjam meminjam, menginjam. Jadi wa yamna'unal ma'un. Kita punya keluarga, kita punya jiran, ternyata keluarga jiran mainjam tukul, saurang kada mainjami. Nah, itu termasuk di dalam ayat wa yamna'unal ma'un. Mana'a yamna'u tu artinya menegah, ma'un tu artinya pertolongan. Nah, di antaranya pertolongan meminjamakan barang. Ngalih kada betukul, lalu mainjam tukul di jiran atau di keluarga. Sakalinya urang pamalar kada hakun mainjami. Nah, itu termasuk wa yamna'unal ma'un. Nah, itu di dalam kitab i'arah gitu, nah. Cuma pulang dipikir-pikir pulang, urang kada mainjami tukul tu nangapa pulang? Inggih, dirasa-rasa jua. Oh, dirasa-rasa. Banyak banget bepinjam kada dianjur. Nyata ai kada dipinjami urang lagi. Ulun melihat di dalam kitab fikih itu, i'arah itu jar artinya sesuatu yang tulak, anu, ma zahaba. Jadi sesuatu yang tulak. Nah, cuma sambungannya ada, wa jaa bisur'atin. Cuma inya datang dengan cepat. Zahab wa jaa bisur'ah. Pergi, pergi itu kan tukul itu kan pergi pada rumah, dipinjam urang. Cuma si tukul itu, si gergaji itu, si ubing itu, si apa tuh, tangga, tangga itu wa jaa, inya datang pulang ke rumah bisur'ah, dengan cepat. Oh, paham. Berarti ariyah itu, pinjaman itu janganlah lawas. Inta, sawat hilang pun urang. Cocok ai urang kada minjami lagi jua. Nah, jadi dirasa-rasa jua. Jangan jua memadahkan urang pamalar. Saurang kada membulingakan barang urang. Nah, sama itu. Jadi mainjam barang tu jangan lawas. Mbah tuntung atarakan lagi, atarakan lagi, jangan lawas gitu nah. Apalagi sampai nang rusak, hilang barang urang, itu kada boleh. Di kitab itu barang pinjaman itu, barang pinjaman itu munnya rusak kita mengganti, mengganti kita munnya rusak, mengganti kita. Dan barang pinjaman itu pulang kada boleh dipinjamakan. Kada boleh. Entah. Ulun minjam kendaraan. Tulak ke sekolah. Tulak ke sekolah minjam kendaraan atau dipinjami kendaraan. Pian besepeda kalo jar mangaji, enju besepeda. Nah jar ulun hari ini kada turun. Kada nyaman awak. Nah, kada nyaman awak. Nah, kunci ja pakai ja. Baikan banget kawan di asrama ini nih. Nah, pakai ja. Pakai ya. Himung banget memakai. Laran sehari bekendaraan. Sampai ke sekolahan, sekalinya kawan ini, kawan salokal nih, tatinggal kitab. Kada tabawa kitab, rupanya kada cukup. Anu, beapa tadi jar? Bekendaraan, anu pinjam kunci kendaraan, pinjam kendaraan. Anu tatinggal kitab nah sebuting. Ampun maaf, ulun kada kawa meminjami. Gitu. Mau pamalarnya pang? Bukan masalah pamalar. Ini nang ulun bawa ini kendaraan kawan. Inta, ikam belajar kalo kitab Bajuri, ikam belajar kalo Fathul Muin, barang pinjaman kada boleh dipinjamakan. Nah, dinta, hu ii lah jar, ulun minjam lawan kawan lain aja. Nah, dinta ta, pian munnya mau barang pinjaman lalu dipinjamakan, kada bepadah lawan ampun barang, iya nang hilang tu bisa ta. Itu ta. Cari ke sini si anu minjam, cari pulang ke situ si anu beputarnya. Nah, itu bisa hilang ta kada ngangaruan ta. Jadi nang pasnya tu sama ini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dasanak, ni ada kawan kita, anu kawan di lokal ni nah, inya handak minjam kitab ikam, dabitannya bagus. Dabitannya bagus, bolehkah? Oh, boleh banar, boleh. Silakan, silakan. Nah, silakan. Oh, berarti yang mainjam si anu. Nah, berarti ampun barang kaina maingat lawan yang terakhir. Kada boleh yang meminjam meminjamkan barang. Nah, itu kita lihat di dalam kitab. Gitu. Ulun pernah di pondok disuruh ustad peguruan nih, anu maanjuri anu nasi sapiring, nasi kuning. Gitu. Rupanya hari itu sidin besalamatan, beacaraan, anjiru ke rumah ustad, ke rumah guru-guru yang lain nih. Gitu tuh. Anu hadang Nur, nggih hadang. Ulun hadang. Hari itu pian langsung datang piringnya sudah bebasuh. Kada tetap mamalam dah. Hadang, hadang, hadang. Disalin dulu, disalin. Diudal. Inta. Ke ustad sini pulang, dintu aja jua. Oh, ngaran guru lah. Urang pada-padanya maamalakan barang pinjaman itu munnya kawa segera. Janganlah lawas munnya tuntung. Ini kada, wadah urang sawat diulah cacapan. Kada tu bujur pandir ulun ta. Itu ta. Kada boleh itu, itu gasab. Gasab tu artinya isti'la, maatasi barang urang. Ulun melihat di dalam kitab fikih itu babul i'arah, nggih, itu babul ariyah itu betatai dengan babul gasab. Gasab itu artinya merampok. Merampok itu bukan semata-mata nang merampok nang di tengah lorong di jalan tu lain. Maatasi barang urang tanpa izin tu gasab. Berarti munnya kita memakai barang urang kada bepadah mainjam tu gasab. Nah, cocoknya betatai ta. Betatai itu cocok. Inta. Jadi mainjam barang urang tu jangan kada bepadah. Dulu kejadian santri nangis inya ke guru. Guru, ulun mengaji lawan pian, kehilangan kendaraan ulun. Menangis-nangis. Sekalinya habis maghrib datang kawannya. Rupanya kawannya kada bepadah. Membawa kendaraan ini nah kada bepadah bejalanan. Sangkaan kawan maling. Nah, dintu tatawa guru, nah jar guru kasusungan manangis. Han, jadi dintu tuh jangan kada bepadah maatasi barang urang tuh. Jadi munnya ada urang bahari jar di Martapura apik anu manukar luntung bepadah mainjam piring. Luar biasa. Anu tukar luntungnya lah jar, pinjam piringnya, dibawa piringnya nah, dipinjam. Napa gerang takutan kaluku ketika makan luntung itu, entah itu nang tulang kah diandak di piring urang tadi ti, atau tuntung makan ada rambutan atau durian, lalu kulit rambutan tu diandak ke wadah piring urang tadi. Sampai ke situ tuh urang bahari tuh apiknya luar biasa. Apalagi sampai diulah cacapan piring urang. Berapa hari sudah? Pabila bepadah maulah cacapan? Nah, sama itu tuh. Jadi sama itu. Jadi munnya pian lah seandainya lah dianjuri urang nang apakah makanan ya kalo, wadahnya kena dibulikakan, sakalinya wadahnya tapakai saurang, entah membuat apakah, anu bepadah kena. Ampun maaf dangsanak lah, anu ulun tapakai barang pian. Nah, dintu bepadah. Jangan kada bepadah. Jangan kada bepadah sama itu. Jadi alhasil sama ini nggih betutulungan sama jiran, sama keluarga, nggih kada dipapalarakan barang nang ada di rumah urang nang mainjam, ya kah? Nah, dintu. Cuma kita munnya mainjam barang, ingatakan anu janganlah lawas. Munnya sudah tuntung atarakan supaya urang kaina-kainanya handak mainjam tu capat urang mainjami itu nah. Ini kada barang urang kada sing ataran, nyata ai urang, sangkal urang. Nah, sama itu. Itu namanya wayamnaunal maun. Nah, kita lihat apa contoh keluarga yang pertama ketika kesusahan seperti kematian atau kebakaran jar. Nah, jadi kematian atau kebakaran atau lainnya, bah kada gegampangan. Kematian itu naqsun minal anfus. Kebakaran itu naqsun minal amwal. Ini termasuk bala-bala pang ngarannya lah. Ini sama ini pang hidup. Ad-dunya darul bala. Dunia ini memang rumah bala, rumah ujian. Nggih. Ada kematian, ada kebakaran, ada musibah kecelakaan macam-macam. Nah, jadi ketika ini urang pasti berhajat lawan pertolongan gitu. Ada kematian. Oleh karena itu di kampung tuh ada rukun apa? Rukun kematian di kampung. Gitu. Cuma wahini ulun bersyukur alhamdulillah nih. Anu ada bebuhan nang rukun kematian nih bersyukur banget. Gitu. Ngapa yo bersyukurnya yo? Anu sudah alhamdulillah lagi dahulu rupanya adat munnya kematian itu beamplok. Beamplok. Wayahini alhamdulillah karena ada sudah rukun kematian, wayahini kada lagi beamplok. Wayahini urang susah pun banyak nang menyembahyangakan. Lagi dahulu nang mana-mana baduit banyak nang menyembahyangakan. Wayahini baduit kada baduit yang menyembahyangakan banyak asal umpat rukun kematian. Nah, jadi wahini alhamdulillah bersyukur yang tadudi-tadudi ini bisa maulah nang apa organisasi kah ngarannya. Nah, dintu. Jadi rukun kematian itu termasuk wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Apalagi majelisnya majelis ta'awun, majelis tolong menolong. Nah, ada benaran tak? Urang kematian tu urang kasukaran, urang kematian tu urang kasusahan. Inta. Jadi kada gampangan. Inta. Jadi ada nang munnya rukun kematian tu nang kain kapannya sudah ada, tikarnya sudah ada, ya kah? Kapur barus segala macam-macamnya sudah ada, pemandiannya sudah ada, langkar. Ngintu nang ulun sanang mendengar tu nah. Dan kada bayar, kada menukar. Ini bagus banar. Kadang ini mana urang kematian, duit kadada. Kaya apa bepikir? Nah, jadi kita di kampung ini bersyukur di masyarakat ini nah, ada rukun kematian gitu, ada majelis ta'awun, ada nang majelis semacam itu tuh. Jadi urang kematian tuh kada susah. Terkadang bingung. Nang kaya urang pengantinan ai, urang tuh kada suah pengantinan kan bingung. Napa lagi jar? Intu jua urang meninggal. Ini alhamdulillah tukang pemandiannya sudah ada, alat-alat pemandian segala lengkap, kuburnya macam-macam. Alhamdulillah kada menyusahakan urang. Nah, ini satu nih di masyarakat yang ulun senang ada rukun kematian. Kalau rukun kebakaran kadada pang lah. Gitu. Nah, cuma yang di kampung ini pulang alhamdulillah ada bebuhan nang pemadam. Nah, langkar jua bebuhan pemadam. Kehendak ulun nih bebuhan pemadam inilah ada persatuannya. Gitu, tak. Jadi inya tuh ibaratnya urang keapian itu kada menyamprot lawan banyu aja, munnya perlu samprot lawan duit-duitnya. Oh, duit keluar. Gitu, tak. Ini umpama nih lah, umpama nih. Gitu, tak. Umpama satu kecamatan berapa desa, satu desa berapa anu ambulan, apa ngarannya? BPK, ambulan tuh urang ke rumah sakit leh. Nah, BPK. Jadi ada nang bebuhan BPK nih. Nah, berapa umpama? Nah, si BPK ini umpama ada kasnya. Jadi setiap ada nang warga kebakaran, satu BPK umpama menyumbang 100.000, berapa BPK satu kecamatan? Oh, guru, umpama ada 100 BPK, 100 nih. Berarti 100 dikali 100, ayo pang, 100.000 dikali 100. Berapa? 10 juta lah. Nah, diuntungnya duit urang ni lapah menghitung. 10 juta. Ya ai leh. 100.000 tuh nolnya berapa? 5. 5 tambah nol dua biji. 5 tambah 2, 7. Sejuta nolnya berapa? 6. Berarti sebiji, berarti 10 juta. Iih, bujur ai. Dinta. Lambat, lambat behitung. Hitung bini, lain hitung laki, lain. Berarti satu BPK umpama menyumbang 100.000, ternyata satu kecamatan ada 100 BPK, ulahkan grupnya, ya kah? Berarti dapat 10 juta. Nah, berang ai, nukar tungkat, nukar tihang, nukar papan, supaya urang kawa pulang begamatan maulah napa? Maulah rumah. Nah, dintata. Ini kehendak ulun. Pinta kada nang sama ini bepintaan BPK. Soalnya saban malam mamanggang ayam ja hidup. Sama itu. Jadi sama itu telah. Jadi tahu-tahu toh kaya apa. Cuma itu memang sudah langkar sudah menyamprot banyu tuh, masya Allah tabarakallah lah sama itu ta. Ada guru bahari melajari, munnya ada urang keapian kebakaran tuh, jar sidin ambil batu tujuh biji. Setiap batu tuh bacaakan ayat kursi, tiupakan itu nah. Nah, tukunakan lawan rumah nang keapian tuh. Insya Allah jar sidin apinya tuh kada malarar ka hulu ka hilir. Ini tuh ta. Cuma tetap aja pemadam datang. Jangan diberi, aduh usah jar, sudah ayat kursi sudah jar. Jangan, bah. Syariatnya pulang. Tadi hakikat, jadi hakikat ada, syariat ada, jalan langit ada, jalan bumi ada gitu nah. Iyyaka na'budunya jalan, wa iyyaka nasta'innya jalan. Nah, itu tetap. Jadi modelnya itu kada fokus menyamprot aja tuh, menyamprot banyu lawan duit-duitnya kahandak. Nah, sama itu tuh. Atau lainnya. Ya kan? Macam-macam eta, macam-macam ada. Ulun senang, dulu ada ulun bisi kawan waktu memondok, ada bisi kawan. Inya ini sakulah diungkusi ulih urang kampung. Bagus jua urang kampungnya ta. Rupanya di kampung inya itu Islam ai berataan. Daerah Kalteng, daerah Kalteng. Daerah Kalteng. Daerah Kalteng ini termasuk rawan-rawan jua nang masuk ke dalam-dalam itu nah. Ulun ni bisa beceramah bebacaan pang. Ya, entah. Jadi inya ini dari Kalteng, Kalimantan Tengah, daerah pedalaman. Jadi ketika inya sekolah takawan lawan ulun, inya tuh diungkusi oleh masyarakat. Nah, bagus ngarannya masyarakatnya. Ya, tetap bagus. Jadi rupanya entah pembakal kah, tokoh masyarakat, lalu musyawarah, napa nang imam tarawih ngalih betutunjulan. Tukang memandii urang mati, mengiau kampung sebelah, kampung saurang kadada, kadada nang beilmunya. Lalu berunding tokoh masyarakat, bubuhan pembakal, bubuhan RT, kayapa nah? Nah, tuh ada tuh kakanakan kita lihat nang rajin ke masjid, rajin ke langgar, kayapa kita sakulahakan? Lalu rapat disakulahakan. Cuma ingatakan, ikam berapa sebulan? Aku 100.000, ni 200, ulun 50. Nah, berapa urang umpama? Oh, kawa takumpul urang 20. Nah, jadi kirimi baras, anu, kirimi inya nukar kitab, ungkos inya sakulah. Berapa tahun? Bering berapa tahun? Ada 4 tahun lah dilawasakan mengaji. 2 tahun gin mengaji di pondok tu tahan jadi palar. Dipalar jadi imam macam-macam di kampung gitu nah. Jadi ulun ni guru anu rai, munya tamat ni bulan Ramadan wajib bulik. Dan munya tamat ulun wajib mengabdi di banua. Kalau ai umpama ke Samarinda atau bukah ke Kotabaru atau ke mana, ke Tanjung atau ke mana, oh kada kawa. Napa gerang, saurang diungkusi ulih urang kampung. Nah, ini bagus ngarannya. Ini itu bagus nih. Anu, dana bos kah ngarannya? Dana bos. Nah, cuma dari masyarakat. Nah, ini langkar nah, nah, langkar nah. Ini nang ulun sanang ta. Jadi munya di mana-mana, di banua-banua, dirasa-rasa guru itu rawan, kadada urang alim, ayu pang berunding pang, bubuhan pambakal, RT macam-macam. Ada kakanakan tuh dilihat rajin, suaranya bagus, ayu pang sakulahakan. Inya kada kawa sakulah pang, duitnya kadada, kuitannya gin susah jua, apalagi inya yatim jua ya kalo. Nah, ungkusi paling 3 tahun. Nah, sama itu. Nah, itu langkar, bagus sama itu. Jadi rukun kematian ada, bubuhan nang BPK-nya, persatuannya ada, bukan menyamprot banyunya aja, samprot lawan duitnya jua. Nah, ditata. Dan lain-lainnya. Dan ketika hari kegembiraan, ini tolong mamuawanah, menolong keluarga nah, seperti pengantinan atau salamatan dan lainnya. Nah, jadi pengantinan. Lawan apa membantu muawanahnya? Dengan pikiran, dengan badan, dengan hartanya. Jadi pikiran, badan, harta, apa nang kita mampu. Munya badan berarti umpat gotong royong, hartanya ya kalo, apalagi sunyaan, pikirannya iya, badannya iya, hartanya iya. Itu ya nang abah guru bakisah lah, mengisahkan arwah Guru Saman ta. Ya kah? Duitnya iya. Ya kah? Ilmunya iya. Umpat bahadang, umpat menggulung tikar, maurak tikar, iya. Peguruan mahulunakan santri nih. Bah, kada gagampangan. Itu ta. Jadi urang bahari itu sama itu ta. Anu, pikirannya, ilmunya berarti, badannya, hartanya, khidmahnya, malnya sama itu. Nah, itu ta. Sama itu jua pang nang bagus ta. Anu, jangan nang nafsi-nafsi itu, jangan ikam-ikam, aku-aku kah. Gitu. Hidup ni jar nafsi-nafsi, ikam-ikam, aku-aku jar. Ya nang urang bahari itu pantun, kuyang-kuyang, hantu-hantu. Ikam-ikam, aku-aku. Pernah mendengar itu? Kuyang-kuyang, hantu-hantu. Ikam-ikam, aku-aku. Berarti munnya ikam-ikam aku-aku, berarti saikung kuyang, saikung hantu. Kada cucuk lawan masyarakat, apalagi basapupu, bakaluarga, sama itulah kada cucuk sama sekali. Urang batutulungan, batutulungan sasama jiran, sasama saudara baiman, apalagi saudara sedarah, maginnya ai. Nah, itu. Apa kita nih, entah itu kematian lah, pengantinan kalah, terkadang kita takumpul lah, nang jauh-jauh tuh datang. Apa terkadang nang kaya ini nih, kadada keluarga, kada hadir itu nampak banget. Mana si anu? Nah, mana si anu? Mana si anu tuh diabsen urang. Kan kulanya kalo. Nah, sama itu. Sama itu. Jadi urang bahari itu dintata. Kita terkadang tadudi nih sama sapupu sakali aja yang bisa kada betahuan. Gitu ta. Anu, ya tadi jar urang tadi kuyang-kuyang hantu-hantu tadi. Nang tadudi ngini nih. Kuyang-kuyang hantu, hantu-hantu. Sampai-sampai lawan sapupu aja kada tahu. Urang bahari tu rakatnya luar biasa. Rakat luar biasa. Urang silaturahmi ini bailang ka sini, ini kena bailang ka situ. Ya kah? Wayah ini paling tutuhaannya bahilang. Kakanakannya ada umpatnya. HP ja di tangan. Ya kah? Hakun di rumah inya. Lalu kada tahu di kula. Tarujuk bakandaraan, sakalinya tarujuk kula sakalinya. Handak batampar, sakalinya tatampar kula. Gitu tuh. Kada tahu di kula nah. Nah, sama itu. Nah, penting jua lah silaturahmi itu penting. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Firman Allah Ta'ala ada Qur'annya. Anu durungan hati kita nih. Wa ati dzal qurba haqqahu. Wa ati itu artinya a'ti, bari ulih engkau. Ih, ada ai artinya lih. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskin wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Ada fi'il amar, ada fi'il nahi. Ada ati, ada wa la tubadzir fi'il nahi. Artinya berikan keluarga orang tua, baik jihat abah, jihat mama, akan hak mereka. Nah, ulun melihat di dalam tafsir, di dalam kitab tafsir nih, kan kita belajar Quran nih ada tafsirnya. Nah, kata-kata nang wa ati dzal qurba haqqahu itu jar apa gerang? Min silatirrahim bil mal au gairih. Itu adalah hak keluarga itu silaturahim. Silah tu menyambung. Rahim itu kekeluargaan. Rahim itu kasih sayang. Ya kah? Lawan apa silah-silahnya? Bil mal, ima-ima dengan harta. Munnya kita mampu membantu dengan harta. Au gairih, atau selain harta. Ya, nang samalam biziarah. Ya kah? Biziarah. Anu, az-ziarah bil mal, az-ziarah bil maunah, ya kah, menolongi. Nah, dinta. Atau ziarah haja. Dinta awak, ziarah bid doa. Nah, dinta. Satu, ziarah bid doa. Ziarah beserta doa. Mailangi nang garing. Ampun maaf, ulun kada apa-apa nang dibari. Jadi jar nang diilangi, keluarga nang diilangi, kada papa sapupu ai, kada papa dasanak ai, ikam datang ka sini gin himung sudah, himung bangat. Anu, doaakan mudahan capat sehat. Nah, berarti az-ziarah bid doa, ya kah? Yang kedua, az-ziarah bil maunah. Ziarah dengan memberi pertolongan. Barang ai nang manggini'i nang apa kah, manggini'i masang tinda kah, manggini'i umpat basuh piring kah, umpat basuh surung kah, atau jaga tamu kah, pangantinan ya kalo, duduk-duduk jua nah, jaga tamu. Dasanak kalo pangantinan ni nah. Dua, yang ketiga, az-ziarah bil mal. Ziarah beserta harta. Ini langkar banar. Ziarah bid doa, ziarah bil maunah, ziarah bil mal. Inilah disebut namanya silaturahmi. Sama itu di kitab. Itu ada hak itu. Ada hak, hak keluarga ngarannya. Hak keluarga. Inta. Anu, mudahan murah rezeki aja seberataan. Amin. Datang sapupu ke rumah. Kayapa paman, sehat aja kah? Kayapa uwa, sehat aja kah? Kayapa julak, sehat aja kah? Sehat. Nggih, cuma ngaran urang tuha lah, kaya itu pang abah ta. Inta. Handak bulik sapupu, anu, bekirim nah macangan paman, nah bekirim nah macangan julak, nah bekirim nah macangan uwa, uwa kah? Uwa, julak, angah, paman, acil. Inta. Itu pang nang langkar, nang bagus nih itu tuh nah, nang bagusnya, bagusnya. Nah, kemudian pulang sambungannya, wabnas sabil, wal miskin, dan beri oleh engkau akan orang miskin, ai haqqahu, membuang haqqahu, akan hak orang miskin. Apa haknya? Di kitab itu jar, al ihsan ilaih, yakni berbuat baik kepada orang miskin. Kita belajar fikih muamalah, kada nang sembahyang aja lah. Kalau kita kan belajar kan sembahyang, puasa, haji, zakat, ya kalau ya, itu tayamum, wudu, nah, itu bagus lah itu, itu namanya fikih ibadah namanya. Kita belajar lagi fikih muamalah. Hidup ini kada nang lawan Tuhan aja pang, ada hidup ni lawan makhluk. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Salli li rabbik ke Tuhan, wanhar ke makhluk. Ya kah? Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla. Aqimus salah wa atuz zakah. Aqimus salah ke Tuhan, wa atuz zakat makhluk. Jadi ada ibadah, ada muamalah, ada hablun minallah, ada hablun minannas, ada vertikal, ada horizontal. Memang sama itu. As-soleh, apa arti soleh? Soleh itu man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Perempuan yang salihah, istri yang salihah, lawan Tuhan taat, lawan laki taat. Munnya lawan Tuhan taat, lawan laki kada taat, itu lain perempuan salihah. Inya separuh membuang hubungan lawan makhluk. Atau lawan laki taat, lawan Tuhan kada taat. Itu kada salihah jua. Jadi salihah itu harus ke atas bagus, ke samping bagus, ke Allah bagus, ke makhluk bagus. Anak saleh, anak salihah, lawan kuitan bakti, lawan Tuhan taat. Sama itu. Jadi salihah itu harus cabang, salih itu cabang dua. Aqimus salah wa atuz zakat. Fasalli rabbika wanhar. Ada ibadah, ada muamalah. Apa di dalam muamalah? Banyak di dalam muamalah. Ada babul qiradh. Ya kah? Babul qiradh. Qiradh tu artinya memudali urang. Sekalipun akadnya akad mudarabah. Mudarabah itu bagi hasil. Gitu. Urang sugih banyak diisi harta. Tukar tanah, tukar tanah, tukar tanah, tukar amas, tukar amas, tukar amas. Inya beduit. Inya beduit. Inya beduit. Amas disimpan, ya kah? Tanah mun kada digawiakan tebengkalai. Ardul mawat, mamat, tanah mati, jadi tagah, anu, beular macam-macam. Tuh nah ada urang susah, kada sing gawian, ya kah? Keluarga pulang datangi, oh dasanak, oh kula, dinta apa digawi, kadada gawian nah, apakah nganggur nah, nah dinta tu ada tanah kosong, cuba humai. Kena paungnya aku nukarakan, ikam tenaganya aja, paungnya aku, bibitnya aku. Kaina munnya mangatam kita bagi tiga, dua bahagi hampian, satu bahagi ulun ampun tanah. Iya kah? Masuka banar. Ulihi 100 balik bahuma, 100 balik jakatnya berapa ta? Anu, usur, usur 1/10. Berarti 100 balik jakatnya 10 balik, iyalah. 10 balik kaluarakan zakatnya, sisa berapa? 90. 90 bagi tiga. 90 bagi tiga. Hah? 30, ya. Tiga kali tiga sembilan. Berarti 30 balik ampun tanah. Berarti 60 balik, dua kali tiga kan anam. 60 balik si miskin tadi yang susah tadi. Nah, ada inya gawian, ada apa? Tahan makan satahun barasnya di pabrik. Kan kada gagampangan. Ulun tuh ketika membaca Babul Muamalah tuh kepingin banget nang kaya itu. Maulahkan lapangan kerja, kada maulahkan kartu wara tuh. Kada maulahkan kartu wara. Maulahkan lapangan kerja. Karena lapangan kerja ini kan menyambung, inya menyambung, inya itu nah. Lawan manusia ini ada gawian, manusia ini munnya kada ada gagawian. Ya nang mencuntan jambu urang, durian urang, macam-macamnya kada ada gawian. Muntung nih handak bemakan-makan, parut nih macam-macam keriaunya, handak ini handak itu, duit kadada. Nah, gitu tuh. Lalu bajujumput gawian. Naujubillah min jalik. Nah, itu sama itu. Babul kasbi ngarannya, bausaha sama itu tuh lah, sama itu. Nah, itu melihat ulun dalam kitab tuh muamalah. Tuh membantu orang miskin jua gitu ta. Membantu orang susah. Ya kalo itu ta. Kirat kah, apakah bentuknya sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya, wabnas sabil. Wabnas sabil itu artinya anak jalan. Anak jalan itu artinya orang musafir. Orang musafir itu identik dengan tamu. Jadi di dalam tafsir wa ibnu sabil itu ja wahwal musafir. Cuma orang yang singgah di rumah engkau. Berarti duyuf, tamu. Tamu ngarannya. Nah, jadi wabnas sabil si tamu. Napa itu haknya? Berii haknya. Apa haknya? Ikram. Ikram tu artinya mulia, muliaakan. Dengan catatan salasata ayamin, selama 3 hari. Munnya limpat pada 3 hari, urang itu statusnya kada tamu. Tu umpat tinggal ngarannya. 3 hari sudah. Nah, itu telah. Sama itu di kitab ta? Sama itu di kitab. Cuma catatan di ujung ada, wala tubazir tabzira, janganlah engkau mubazir akan sebagaimana mubazir. Mubazir itu apa? Mubazir itu meunjuki harta di dalam maksiat. Jadi kita tiring-tiring jua nang kaluarga nih. Kita tiring-tiring jua si miskin nih. Kita tiring-tiring jua tamu nang bailang ka rumah nih. Handak minta bantuan nih. Gitu ta. Nah, cuma kita tahu urang ini minuman, urang ini maubat, urang ini gawian kada bagus. Munnya kita unjuki sama ai manyuruh inya maksiat. Nang itu ngarannya wala tubazir tabzira jua. Kita ni sangka menyangka pemurah, kita ni menyangka pemurah. Ternyata kita ini burus, bepuya-puya, ya kah? Nah, kita menyangka himat, sakalinya pamalar. Jadi pamalar lawan himat bida, ya kah? Burus lawan pemurah bida, bida banar. Pemurah itu maunjuk harta di jalan Allah. Kalau burus itu menghabiskan harta kada ngangaruan. Itu namanya burus ngarannya. Mubazir kah jar urang. Mubazir, mubazir, mubazir. Ka maksiat, fil maksiati wal fakhri was sum'ati. Bepuya-puya, bemegah-megah. Mantang-mantang sugih sama itu. Nah, inilah di antara adabnya lagi. Apalagi yang keempat, yang keempat iyadatul marid, yakni mailangi keluarga nang sakit. Marid. Garing itu ada dua. Ada garing itu sunat diilangi, ada garing itu kada sunat diilangi. Paham ya lah? Garing yang sunat diilangi adalah maradun sakil, garing nang berat. Adapun garing nang ringan, maradun khafif, itu kada sunat diilangi. Nangapa gerang garing nang batukan salismaan nah. Batukan salismaan tu inya gin bajalan ka hulu ka hilir aja. Nah, ini mudahan sehat panjang umur. Kita ni musim apa nih? Musim dingin lah, musim hujan, musim dingin gitu tuh nah. Musim dingin, musim hujan. Dinta, anu apa yo, darah kita kada secair di musim panas. Ya kalo, inya darah itu munnya cair sehat. Kantung gin munnya cair sehat. Abah cair, abah cair. Nah, itu tuh nah. Itu sehat tak? Sehat ininya. Kan gitu. Apa ngarannya, pinisial apa ngarannya? Punya sama itulah. Pinisial, pinsial. Nah, ini cair jua ngarannya. Dintu jua darah tak? Darah ini bagus cair. Jangan beku. Jangan kental. Jangan kental. Apa hari dingin ini bisa kental inya? Ya kalo, pian nukar bakso. Bakso tuh buat ke dalam kulkas. Itu ya subuhnya begumpal-gumpal. Begumpal-gumpal inya. Hah, itu jua darah kita nih lah. Nah, dinta. Cucuk ulun melihat di dalam tafsir Sawi Jalalain, mun kada hilap, mun kada hilap. Penyakit itu kebanyakannya, galibnya 75 persennya penyakit itu datang daripada dingin. Minal burud jar di kitab tu. Burud itu di dingin. Nah, kalau penyakit itu kebanyakannya dari dingin, berarti lalawanan penyakit ubat lah. Ubat lah. Ubat itu berarti kebanyakannya apa? Panas. Sari gading, nah, singa banting, nah, anu STMJ, madu, panas, payu madu macam aneh. Gitu. Olahraga, olahraga panas olahraga tuh. Al harakah tanzilul hararah, gerak itu melahirkan panas, bukti panas bepaluhan. Iya kah? Nah, bawa bajalan atau di rumah nah angkat tangan bergerak-gerak. Cinta. Wah, ini nyaman aja olahraga tuh. Kada bisa jar, buka HP. Nah, senam lansia. Anum gin rasa lansia sudah. Hanyar umur 40 sudah ada asam urat macam-macam. Nah, dinta senam kolesterol, senam darah tinggi. Wahini langkap, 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 langkap. Nah, tinggal maumpati ja lagi. Itu cari lalakian yang anunya, yang memimpinnya tuh nah, yang imamnya itu nah, cari lalakian. Ini olahraga bebinian di muka, salawarnya nang kantat ngintu. Mata aja nang begerak nah jar gitu nah. Awak kada umpat. Itu ngarannya awak garing mata sehat. Hati garing jua tuh jangan. Jadi burit urang aja dilihat. Kada cucuk sama sekali. Nah, jadi itu ada aja nah garak. Kada nih bujuran nih, kisah garing loh nih. Itu, ujan, ujan, ujan itu. Tuhan tuh maha adil lah. Coba pian lihat, munnya musim hujan, buah-buah tuh pasti panas. Buah apa? Durian. Cuma sayangnya duitnya nih pang kada cair nah. Duitnya dingin. Anu durian. Apalagi punya buah-buah panas lah. Karena munnya musim panas buahnya dingin. Nang kaya bilungka, sumangka. Cuma sumangka ini ada musim jua. Ada terus. Nah, jadi Tuhan tuh luar biasa lah. Luar biasa. Luar biasa. Jadi alhasil sama ita. Punya nang panas-panas, olahraga panas, gerak panas, ya kah, bepikir panas. Itu tuh urang tuha, "Bah, jangan begawi, bah, pian di rumah aja." Kada hakun sidin, ringkut awak jar sidin. Nah, dintu bujur jua lah. Maulah gerak, mudahan sihat sabarataan. Jadi mailangi urang garing tadi, yang diilangi garingnya nang barat. Kalau garing salismaan batukan, itu kada sunat diilangi. Paham ai kalo? Nah, sama itu. Nah, kemudian yang kelima, al-infaq alal mu'sir, inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh soleha. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Bulik-bulik ai barataan, cuma bulik mudahan di dalam dosa diampuni Allah Ta'ala. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.